Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sanak kula berataan dimanapun buhan pian berada. Di sini ulun hendak menafsirakan Al-Quran menggunakan tafsir Al-Jalalain nang diulah oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti lawan Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Lawan juga kena penafsirannya ulun tambahi lawan kitab-kitab tafsir nang lain supaya napa? Supaya pemahaman kita terhadap ayat nang hendak ulun tafsirakan ini lebih dalam, lebih luas, lebih paham kita. Nah, ayat nang hendak ulun tafsirakan ini adalah surah Al-Hujurat ayat 6 nang bunyinya A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sadaqallahul azim. Nah, penafsiran ayat itu di dalam tafsir Al-Jalalain adalah Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in ay khabarin. Oi orang-orang nang beriman, lamunnya buhanmu tatamu lawan orang nang fasik, inya membawa kabar. Nah, jadi makna kata naba ini adalah khabarin, kabar. Tapi ujar Profesor Quraisy Shihab dalam tafsir Al-Misbah, kata naba nito balainan lawan kata kabar. Lamunnya nang dipakai adalah kata naba, berarti habar nang dimaksud nito adalah habar nang penting atau habar khusus. Tapi lamunnya nang dipakai adalah kata khabar, maka habar nang dimaksud nito adalah habar nang belum tentu penting atau habar nang lebih umum. Fatabayyanu sidqahu min kidbihi wa fi qira'ah fatasabbatu minas sibati. Maka lihati dulu bujur-bujur lawan pariksai. Apanya yang dipariksai dari berita itu? Sidqahu min kidbihi, inya itu jujur kada berdusta. Wa fi qira'ah fatasabbatu minas sibati. Di kiraat nang lain atau bacaan nang lain ada nang membacanya itu fatasabbatu nang kulihan dari kata asibat, maknanya penetapan. Nah, di dalam tafsir At-Tabari dijelaskan juga perihal kiraat ini. Jarsidin memang ada di sebagian mushaf itu memakai fatasabbatu. Kenapa? Karena itu menyamakan lawan mushaf Abdullah bin Mas'ud. Nah, di mushaf Abdullah bin Mas'ud tertulis fatasabbatu. Tapi di sebagian mushaf nang lain tertulis fatabayyanu dengan huruf ba. Tapi maknanya keduanya ini entah itu fatabayyanu, entah itu fatasabbatu, maknanya sama. Apa itu maknanya? Maknanya adalah biarkan aja dahulu berita itu sampai ketahuan bujur kadanya. Wan juga kita jangan badadas menerima kabar itu. Antusibu qauman maf'ulun lahu ay khasyata dzalik.
Hal ini yaitu kita memeriksai berita nang dibawa oleh orang nang fasik itu supaya napa? Supaya kita kada mau ulah musibah hagan suatu kaum. Nah, kauman ini, kata kauman dibacainya nasab atau fathatain. Kenapa? Karena inya menjadi maf'ulun lahu. Jadi maf'ul lah. Maknanya napa? Ditakutakan. Ditakutakan kita mau olah musibah hagan suatu kaum. Bijahalatin halun minal fa'ili ay jahilina. Hal keadaannya buhanmu kada tahu. Nah, bijahalatin ini inya sebagai hal dari nang ampun kisah dari kalimat ini, yaitu orang-orang nang kada tahu. Fatusbihu ay tasiru. Nang demikian itu sehingga maulah buhan dirimu itu ala ma fa'altum minal khota'i bil qaumi, atas apa nang buhanmu gawi dari kesalahan terhadap suatu kaum, nadimin menjadi menyesal. Wa arsala sallallahu alaihi wasallam ilaihim ba'da audihim ila biladihim khalidan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengutus Khalid bin Walid ke negeri buhannya, imbah buhannya bulikan ke negeri buhannya. Falam yara fihim ila ta'ata wal khaira. Dan Khalid bin Walid pun kada melihat di negeri buhannya itu keadaan buhannya kecuali ketaatan lawan kebaikan saja. Fa akhbaran nabiyya bidzalika. Imbah tu sidin menghabarakan itu lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, parihal kutipan terakhir ini tadi adalah tentang nang maulah ayat ini turun, atau orang bisa menyebutnya asbabun nuzul. Nah, parihal asbabun nuzul ayat ini tadi seperti nang tertulis dalam kitab Al-Qurtubi di tafsir Sidin. Sidin menerangakan bahwasanya nang maulah ayat ini turun adalah perihal Al-Walid bin Aqabah bin Abi Mu'id. Nang kaya dikisahkan oleh Qatadah bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suah mengisahkan Sidin mautus Al-Walid bin Aqabah hagan membenarkan perihal keislaman buhan Bani Mustalik. Imbah si Al-Walid ngini tulak menuju ke perkampungan buhan Bani Mustalik. Buhan Bani Mustalik melihat si Al-Walid datang. Imbah si buhannya melihat Al-Walid datang, buhannya menghadapi lawan si Al-Walid ngini tadi. Tapi si Al-Walid merasa gair lawan buhannya. Di dalam sebuah riwayat nang maulah rasa gair ini ada di diri si Al-Walid ini terhadap buhannya ini itu adalah rasa gair inya seorang, yaitu Al-Walid ini yang memang gair lawan buhan Bani Mustalik. Dari rasa gair itu si Al-Walid kada jadi menghadapi buhannya dan bulik wadah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imbas sampai wadah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Al-Walid malah menghabarakan bahwasanya buhan Bani Mustalik ini sudah kada Islam lagi. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada langsung menerima kabar nang dibawa oleh si Al-Walid ini tadi. Imbah tu Sidin menyuruh Khalid bin Walid melihati ke perkampungan buhan Bani Mustalik, mencek, melihati bujur-bujur apa nang sebenarnya terjadi di perkampungan itu. Imbah tu si Khalid bin Walid tulak pas hari malam. Pas hari malam itu Sidin mengutus mata-mata Sidin ke perkampungan buhan Bani Mustalik agan melihati keadaan buhannya. Imbah buhannya bulikan dari perkampungan Bani Mustalik, buhan mata-mata Sidin ini tadi menghabarakan bahwasanya buhan Bani Mustalik itu masih bapingkut banar lawan Islam. Bahkan juga buhan mata-mata Sidin tadi mendengar juga suara orang azan, suara orang sembahyang di perkampungan buhan Bani Mustalik ini tadi. Si Khalid bin Walid pun imbah harinya subuh, Sidin langsung mendatangi ke perkampungan buhan Bani Mustalik tadi, melihati keadaan buhannya. Sekalinya bujur, apa yang disambat oleh mata-mata Sidin tadi sekalinya bujur, imbahnya Sidin berbulik wadah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menghabarakannya wadah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka turunlah ayat ini, surah Al-Hujurat ayat 6.
Lawan juga Nabi Imbah tuh sidin bersabda, at-ta'anni minallah wal ajalah minasyaitan. Kada badadas itu dari Allah, wan jua lamunnya kita terlalu badadas itu dari setan. Ujar Imam Al-Qurtubi di dalam tafsir sidin, makna fasik ini adalah pendusta, menyamakan lawan nang maulah ayat ini turun atau asbabun nusulnya, yaitu si Al-Walid bin Aqabah nang mendustai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perihal kaum Bani Mustalik. Nah, tapi lamunnya kita hendak melihat pendapat ulama nang lain pang ya Pak. Nah, menurut ulama nang lain seperti Imam Al-Asbihani di dalam kitab Tajul Arus, ujar sidin kapasikan itu lebih umum daripada kafir. Karena apa? Karena kapasikan itu kawa terjadi lawan dosa nang sacuil atau dosa nang satuyuk banyaknya. Tapi pendapat kebanyakan ulama seperti nang disambat oleh Imam Al-Buhwati dalam kitab Kashful Qina, ujar sidin apa? Ujar sidin nang ngarannya orang fasik itu adalah orang nang menggawi dosa nang genal, inya dapat hukuman di dunia, lawan juga inya mendapat ancaman siksa kina di akhirat. Atau sama aja juga sama pada katia orang fasik lah menggawi dosa nang halus tapi bata tarusan. Ujar Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah di dalam ayat ini terdapat mafhum mukhalafah. Napa itu mafhum mukhalafah? Pemahaman terbalik. Lamunnya ayat ini bakisah, amunnya ada orang fasik datang wadah kita membawa kabar, kita periksai dulu. Ujar sidin, lamunnya nang membawa kabar itu orang nang adil, orang nang terkenal keadilannya, kita boleh langsung menerima tanpa kita periksai. Selama kita kada merasa ragu lawan kabar nang di bawahnya nih tadi. Di dalam tafsir Ibnu Katsir dijelaskan, kandungan dari ayat ini adalah Allah Ta'ala menyuruh kita hagan malihati dulu bujur-bujur, periksai dulu bujur-bujur habar nang dibawa oleh orang nang fasik. Kita juga disuruh Allah Ta'ala hagan berhati-hati lawan orang nang fasik. Jangan nyaman kita memakan pandur orang nang fasik. Kenapa? Karena nang pacang terjadi lamunnya kita nyaman benar makan pandir lawan orang nang fasik, pacang terjadi suatu kesalahan atau suatu kedustaan. Lawan juga orang nang nyaman benar mengumpati orang nang fasik ini, nang kaya orang nang mahawai apa nang sudah Allah beri wanti-wantinya, yaitu apa? Kehati-hatian. Allah juga melarang kita mengumpati jalan orang nang katuju baru rusak. Bahkan sapalibuhan ulama berdasarkan ayat ini sampai berpendapat kita nih kada boleh jarbuhannya menerima riwayat atau kabar dari orang nang kita kada tahu kiapa inya. Kenapa? Karena inya masih kemungkinan tak masuk ke dalam gulungan orang-orang nang fasik. Jadi kesimpulannya apa dari penafsiran ini? Kesimpulannya ayat ini penting benar kita amalkan di kehidupan kita. Kenapa? Kita jangan nyaman benar makan pandir orang. Kita harus periksai habar-habar nang kita dapat tuh. Bisa jadi habar itu salah, bisa jadi habar itu kada pas. Nah, kenapa? Supaya kita kada merugikan orang, awan juga kita kada rugi, kada menyesal juga. Sebagai penutup, ulun akan memberikan sebuah paribahasa nang terkenal di wilayah kami Kalimantan Selatan, yaitu kayuh baimbai wajah sampai kaputing. Ayo kita baimbayan memperjuangkan apa nang pantas kita perjuangkan sampai titik darah penghabisan, jangan sampai kita menyerah. Mungkin ini dari ulun, salah dan khilaf ulun meminta rela mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.